Aujourd'hui dans la bande-son, l'assassinat de Jesse James par le lâche Robert Ford. C'est le second film du réalisateur néo-zélandais Andrew Dominik, sorti en 2007, qui a pour singularité de raconter à la fois son histoire et sa chute dans son titre. Pour autant, Andrew Dominik s'attache surtout à raconter la rencontre entre une idole et son plus grand fan, Jesse James, joué par Brad Pitt, et Robert Ford, interprété par Casey Affleck. Durant près de 2h40, le réalisateur va nous dépeindre la psychologie de ces deux personnages, de la lente descente paranoïaque de Jesse James durant la dernière période de sa vie, jusqu'à la fascination qui poussera Robert Ford à commettre l'irréparable, sans y trouver réellement, au final, la moindre satisfaction personnelle. Pour la musique de l'assassinat de Jesse James par le lâche Robert Ford, c'est le chanteur et compositeur australien Nick Cave et son acolyte Warren Ellis qui s'y collent, à tel point qu'on croirait le film écrit pour eux. Nick Cave fait d'ailleurs une apparition dans le film, jouant le rôle d'un musicien au piano dans le bar de Robert Ford. Nick Cave n'en est pas à ses débuts en termes de musique de film. Il a notamment collaboré de nombreuses fois aux côtés du réalisateur australien John Hillcoat, dont La Route sorti en 2009 avec Viggo Mortensen, ou encore Des Hommes sans loi sorti en 2012, auquel il collabore également au scénario. Il fait aussi une apparition avec son groupe The Bad Seed dans les musiques additionnelles de Scream de Wes Craven sorti en 1997. Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it ships and cracks, where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Across the square, across the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Mais revenons à l'assassinat de Jesse James, pour lequel Nick Cave va s'attacher, tout comme le réalisateur, à la psychologie des personnages, en leur consacrant chacun un thème musical, comme un portrait sonore, avec par exemple le titre « Song for Jesse » qui ouvre le film. Et c'est tout logiquement que l'on retrouve Song for Bob, qui clôture le film avec Robert Ford.
Après l'assassinat de Jesse James, Robert Ford ne fut pas vraiment inquiété. Jesse ayant été durant de nombreuses années avec son frère Frank, les ennemis publics numéro 1 juste après la guerre de sécession, s'attaquant aux banques et aux trains, mais ayant surtout été aux côtés des États confédérés du Sud qui voulaient faire sécession avec les États-Unis d'Amérique. Le film se termine avec Robert Ford qui, avide de notoriété, mit en scène au théâtre avec l'aide de son frère les derniers instants de Jesse James jusqu'à ce qu'il le tue froidement. L'assassinat de Jesse James par le lâche Robert Ford n'est pas un western, que ceux qui le pensent ou qui ont axé leur critique dans ce sens se trompent. Le film a plus du péplum dans la mesure où, sous la forme d'une épopée biographique, il relate les derniers moments de la vie d'un personnage devenu mythique. Ce phénomène, accentué par la narration de l'histoire en voix off, donne au film ce côté romanesque. La musique mélancolique de Nick Cave et Warren Ellis s'inscrit dans ce registre et transforme l'assassinat de Jesse James par le lâche Robert Ford en comptine que l'on viendrait nous raconter. Ces enfants ignoraient comment leur père gagnait sa vie et pourquoi il déménageait si souvent. Ils ignoraient même le nom de leur père. Ils ne regrettaient ni ses hold-up, ni les 17 meurtres qu'ils revendiquaient. Et le 5 septembre 1881, Jesse James avait eu 34 ans. Bien que la scène de l'assassinat de Jesse James soit l'aboutissement du film, ce dernier continuera d'hanter Robert Ford jusqu'à sa toute fin. La théorie développée par Andrew Dominik veut que Jesse James ait lui-même orchestré sa propre mort, une sorte de suicide par procuration par la main de Robert Ford. Se sentant de plus en plus menacé, Jesse James aurait préféré choisir sa propre fin. Don't that picture look dusty? Mais en termes d'interprétation, c'est bien Casey Affleck qui crève l'écran et non pas Brad Pitt. Le jeune acteur, âgé de 32 ans à l'époque, y joue un Robert Ford séduisant et inquiétant par la fascination pathologique qu'il cultive pour Jesse James. Mêlant à la fois une ambiguïté sexuelle refoulée et un comportement introverti et complexé, Robert Ford ne fendra cette armure qu'après la mort de son idole, tel un Kaiser Soze redevenant valide. C'est en réécoutant la musique de Nick Cave et Warren Ellis que reviennent en mémoire différentes scènes du film qu'on prend plaisir à revoir pour y entendre sa musique.